Fatalofa tu statu wainga nei wainga o le taiao. Talofa lau. Vi ia le li. Whaamanu le suafo i o pa le atua e whaamau. Le atua o Abrahamo, le atua o Isaako, le atua o Iakopo. Fatalofa le aingo le whatoto whaina mō le taiao. Hallelujah, praise God. Fatalofa fo iso se vaenga. Ia upenga te whailangi, so se ofisa o whaasara lauina ai, malaunga ina ai, whaasoa ina ai, i le whaoratanga i Yesu Keriso. Fatalofa atu i o tō whaiva alo whilima i le nei tai au. Pai lava so stasi o whai o na maua mai, i le anga le lei o le atua, i le pa, i le atua mo o ia whaamanuia atu le atua, i le aingo le whaatotua le tai au nei. Mo mai tu state faita wai mo ta fa so ai. Hallelujah, ile tusilea Kolose a tusilea Filemoni io tusina. Hallelujah, tusima ia la apostolo. Hallelujah, o le fia o Paulo ia Filemoni ia o fatonga atu mo o Nisemo ia esemana ia ia le ole fe au mol mai mo tatou o na ole fe au le la tatou fa longo ia o se fe au fa malo si ai foi tatou o Paulo o no tia o no Keriso Yesu o Timoteo foi lo o tatou so la matu sile ne ia Filemoni ole pele na tatou ngalu e fatasi. Hallelujah, ma fia na tatou ngalu e fatasi, ma fi ale pele, ma rekipa. Hallelujah, o len tatou ma tatau fatasi mi ele li mana ele amuinga le apostolo e tau talo mai le patau fai mo le tau le tolu le va pe mai. Hallelujah, ia te utou le lofa tu noa ma le manuia mai le atua lo tatou to ma atua ma le li o Yesu Keriso ia toe e fate ia fo ile apostolo ilo feita watu o le tusi le wa mai ia os tusi e au alofa mai ai pos tusi e toe fa malosi ai tusi e toe tapena pena ai nisi fuafuanga ma nisi pokala mai se loto. Hallelujah, na manua ona os tangata ua to e sea ile ainga le winga le tala os tangata whaleanga mea pe tau i se tala i a whaingofi ona tusi le aunganga ile pango lea o le semo ale amatanga o le awhibai o le fia o Paulo na tusi mai ai Paulo wa ana le fia Paulo ele toe whafo ia mai ana le sa ole mawhauwhau o Paulo ele toe whafo ia mai tamai titile ile ainga e whai se le lenga ma se fata ita inga ele ngata ina le lei o le semo malona tama ia Filemoni. Hallelujah, o le pangota o toe fo i mai male loto fa walalo fo i mai male loto salamo o se fe au fo i le ua vatu tono le ainga o Filemoni o no le talia fia ele toi ina. Hallelujah, o le au mainga o le fe au mai tangata o le atua fa mafana mai tangata o le atua fa maise mai tangata o le atua ia ile ana le lei ele pa ile atua i mea umana vi ele le atua i te mi umana ia leo fa longo iai ia o ma tusi nei o le tusi tu o ma uma Timoteo ia ese le ma nei o le ngalu e fatasi mea uma mo le vi inga o le atua e le ngata fo ina i ele mafo apostolo to e malosi ato ina le ono si o nata li ipo o le angotasa ilo no fale ia ua sola ese ia ele o maua so na to afi malie o afo ini mea na to esea ai o le afatu atua ile atua le a bele nei tusi o le a bele nei fi au ia mafa manu yanga ia Filemoni fa pena fo tato wa le ase me o e mafatia ile afu se me ilo e tatau no fai le taimi sao fai le taimi e tatau wai fai le taimi e tatau wa malou fa longo atu ile li o lo ofia mo mia. Hallelujah, ina ia sauloto e ofa ia o le semo ia ele o sauloto o le semo o le pangotale lea
e ta uma ilunga I le ai. Hallelujah. O whatonga atu ngō Onesimo. Ele o maua se file mufo Onesimo. E to e fo ia Filemon. Ai ona o ta mao a inga Onesimo ile wha malosi pia tali tonu Onesimo. Ile tangata le tautala leo wha mai lo polo sau e alu mana utusi. Ile ngata ina e alu mana tusi. Ave o le tusi. Ave le kalesia I Kolose. Ina ia papia ona anga le mare tusi le ave I lauta ma Onesimo. Hallelujah. Ia anga le lei. Ia le tusi le leo tatou whaalongo ia. Leo whamai moli atu alo whaanga alo moli mai alo whaanga o le apostolo mo Timoteo. Hallelujah. Ili e pele. O le pele ia Filemoni o le pele n tatou ngā lulu e whatasi. Ma afia o le toko lua leo Filemoni. O afia. Afia le pele. Ma rekipa. O le n tatou ngā tatau whatasi. Le e ta watu le e watu alo whaanga saufa I upulea. Atoa male e kalesia I lo fale. Ia iate o tou le alofa tu noa male manuia mai le atua lo tatou tama. Atoa male ali o Yesu Keriso. Ia le ufaita utusi. Le ua abatu utusi e wha ata uto I fo e alofa anga o le apostolo e uina saisaitia. E uina o lo nofo I le vanu le ata o le oti ona o ngā ruenga wha sala meia le o lo le agama le pule a Roma. Le e tau mo fai mai. Ai sa le tau fia ai le abenga o le tusi ma le abenga o le wha malosi le fola ina. Fo I o le fe aua le atua. Se le mana ia a. O te whaafta I atu I lo ua tua. O lo o tau ta ua. O e le au noa I la uta talo. After I Filemoni. O le e tala noa I a Filemoni le tusi. After I le atua. E le misi lo nata ua. Ina ia. Afonga ina I le atua ma awina atu se sabali. E pa I le loto Filemoni. So se mea tatou te fai. E fai le whatuatua. E wha manuia mai le atua. Tatou lo watangata vai. Hallelujah. Atus pepe o le fua sinapi lo whatuatua. Iti. O la ua pointa ili meta o le whatuatua. Na ua pointa I lo tonu. E iei le aso e vea ma whatuatua ma losi. E vea I aso e vea ma whatuatua angangata. Ma mai tala atus pa ia. E iei le aso e vea ile mea whaale atoa. Ma mea atoa. Tato ilo o tato o ni mea whaale atoa. Ai o ina whamanuia le nganga pa ia I ate I tato. Ia o le atua le o tatou te o iluma o le atua e ala I a Yesu Keriso. Lo tatou wa li ima lo tatou whaola. O ia o le pulu vanga o le whengai. Hallelujah. Ia e vea ai o ia ma mea. Ma whaia I tatou ma mea atua. Ono le na namu Keriso. E na namu a ile atali ima le afine o le atua. Amene. I ia le li. Pebule wha. O te whafta I atu I lo watua. O lo outa ua oele au noa I la utatalo. Ina ua o whaalongo I lo ua lofa. Ma le whaatuatua o lo ia te oile li o Yesu. A toa ma le aupa ia uma. Ia lea ua. Vatu loto whaaftai. Vatu fo I loto whaamalo le apostolo. Le tauta ua o I tatalo. Staime o te puno wai e mai o fuolinga. E mai lo tangata I le taimi. No ye is taimi sa mafuta I wale kalesia le Efeso. Ia pe o kalesia le sa ye po. Alo no binga o le va e sa ye fu matangata Kolose. O le tangata la le o Filemoni. O le tangata na ba ia pe e mata o po. O tangata ele uma le latu le autus pa ia ele uma na latu taimi o latu maftanga e va aia pea I le taimi ma le tu aso tangata le whaaftai e lona loto I le atua o ta umai. Hallelujah. O lo alu pēl ngā rue ngā le atua o lo iai pēl whaamalosi.
Hallelujah. Praise God. Olo manatua o ua oile au noa ila utatalo ina ua o whaalongo ina ua lofa male whaatua ia ate oile li o Yesu atoa male aupa ia uma e o fo ila ele aupa ia ili fale lea ia ua whaamanu ia lea tua. Amen. O ia ile anga le leo lea tua o pia da apa eltalo le lea lea tua o le maua maile whaalongo ale apostol olo ia ile manu ia e maise le tamaititile ele na solatu lena sola atu le ia po ia le lae aina whaalongo ia i se tala ia ole fo ia alu a mona ilo ina le mea ua tupu ia te ia o ia ole au auna ua sola ese o ia ole polonga ua waru ese ia matau le sos polonga a tau fwe anga oi se mea ave se mento e sola lole a ile ngata ina sola ese ala e alu ma se mea ta ua ale aingo file moni ina ia ngalue lama lou mafuta fatasi le fatotua. Ina ia matua i loa mea le lei uma o ia te outou ia ke riso Yesu. Aleluia. O le mele le fia ai ina ia manatua le li i ma mafuta i le li i. Em faina i loa atu le tangata mea nei tutonu ia te koe. Le iai o ke riso i totono o le ainga. E monia o le ainga o le ainga le. E monia o le ainga le iai ke riso o le ainga le. Aleluia. Loa i teimi e tutupu ai fita auli ma whaingata. Aleluia. E loa i teimi e tutupu ai fita auli ma whaingata ni tua no ama ni mea tutupu. E loa ai lai e ke riso i totono o lau ainga i lau attitude. O lau anga i mai i mea umai e lai loa o la e te tiele tofi. E iai le taula o lau wha amoe moe. Mana si puna taula o lau wha amoe moe. E taula i a ke riso. O le menai loa i lai e ke riso. E tu maulo wa apole ale lutia i pia walanga lai taula i a ke riso. I te imi e taula i le taula fo ale le va ao tangata. Ai te atua tu mai ole o me i atua le va a malosi le au. E alu ale au matoso le taula le a taula i a ke riso. Once es teka i no sa i a ke riso. E le to e mingoi. E le to e mingoi. E uina i ai e ato i lunga a le kai mingoi le va a ina ua taula i a ke riso. Taula lo i a ke riso. O whaamanu ianga. E le to e suia le mea tu e te me iai. E ta atia ia ina. Bi ia le li. Walo usoe ua tele lo mātou fia. Ma le whaamawhanawhana ona o lou alofa. Ina ua whaamawhanawhana ina le aupa ia ona o oe. Whea maua mai ia tala. Maua mai ia one semo. Ne polonga le wasola ese. Mo whaamawhanawhana ina le ainga le. E tumu ai o alfa ia paulo le tumu i o le mawhtanga le whale one semo. A ole le lei i ole. Whainga el toi ina ole. Le ala o toi. Le ua watu le tala. Le u whaamautu i le loto le apostolo. Ta talo i le apostolo ia tupu pea ngā ruenga le lei. Ia tupu pea le ekalesia. Ia iai le fua e tasi. Ole a. Ole whearofani. Hallelujah. Ma le whaapa ia ina ma le whaatuatua le suafa o Yesu Keriso. Ina ia manuia ai mea Hallelujah. Le ata watu o fia le ekalesia. Whaamawhanawhana ina le ekalesia. O i tangata whaerero la e pie whetule ia i aia ua taula ia Keriso. Le whaamoe moe o tangata uma olo i le whale o onesemu. I ia le li e whalongona le tusi a kolose le tatou whalongona uma lo Filipi kolose. O le tusi na alu marata malo le onesemu. Na alu ma le polonga le ave ia Filemoni. Na latu mua i latu painga i kolose. Tala noa ave tusi a Filemoni. Ia watu ia i ma le tusi le lawina i le kalesi le ia tusi a kolose atoa.
Oka se tusi na amata ngofi. Lo to lau wai wha manu yanga le atu. Ia le li. Ta umai mai wha ma whana ina o le ekalesia. O le nei e ui lama ina ua ia tea o le pule. Ia le la o sauro i. Walo usoe. Ua tene lo mātou fia ma le ma whana. Ona o lo walofa ina ua wha ma whana ina le au pa ia ona o oe. Tau le fitongi a iwa matau le o ekalesia ia e. E pe ia tasi ale ekalesia e. E ngau ia e pe o tātou. Sa tātou wola mai e sa ekalesia sa tātou wola ai. Haleluia. Ia awa iei o iei si tanga ale atua. Ele o si tanga stangata o si tanga ale anganga pa ia. E whalau tele ngā rue ngā ale atua. Praise God. Leo whaine whailia lotu. Ana e tanu no mai whaine apostolo. Ma ai oe leo e whaatura u lotu. E iei tangata e atia ele aulo, atia ele siliva, atia io o ata io e kalesia. Ata o le mana ia pe alo le seisi fo itu. Hallelujah. Nei te iwa hati lungo. O le aulo marita mao aino. Hallelujah. Ia whaao e te le tangata ma le atia. Malana atia. Hallelujah. Peo na ia moia le whaataita inga ia Apollo ma ia. O a oe toto. O Apollo e whasusu ese a ma ngā luenga. A o le ngā luenga o le whale o le atua. E le tutusa fo i o mātau. E le lopo i e te lea o ia la ititi. Leanga o le atua na te tau wia mai me ngā luenga mātātou te whai. Li ia le li. O mai o nei te ai au. Leo tātou o le wha mawhana ina o le ekalesia. Ona o le. Aleluia. Ona o le wha malosi. O le uso au auna ia Filemoni. Leo tu e fo. Ia oto e fo i maila na au auna malatusi. Valu. O le nei e ui lava ina ua ia tea ule pule lava maia ke riso e poloa ia tua ia te oe i mea e tatau. Ai ote ai oi atu ona o le alofa. Wa au nei lava o paulo le toi ina. O le ua nono atia nei foi ona o ke riso. Ke le pule mfaiso sto inga mea tau whaatono tu e paulo le ekalesia ma le ekalesia. Mai paulo ia te au Filemoni o te le ngalua ina le pule le taimi nei. Ai sea. Ne ia te au le anganga e tauno baba ai atu. O le nei e ui lava ina ua ia te au le pule lava mai a ke riso e poloa ia tua ia te oe i mea te tau. Ai oute ai o iatu ona o le alofa. Lailo e paulo e ielfi au le tau moli si o na uso. Tau moli langa e le whaingo fie. O nofo ia o ne semu po o tuli po le asana meo whai. Ai o iatu ia te oe. Hallelujah. Praise God. Ia ia le li. Ai ote ai o iatu ona o le alofa. Wa ula nei o paulo le toi ina. O le ua nono atia nei foi ona o Yesu Keriso. Rona winga o tangata uma uoma ia te au e taumwha ola ina. O tangata uma ua soluma ia te au. E ta tau na mau atu ia te au le wha mawhana whananga e ala i le nganga pa ia o le atu. Ea pena ho ia. O istangata e solu mai wha pena. E ifu istangata e sau e mumo ua o leo langa. Fai atu ia ili mele u mafoi wha pena. E tau na fo i salmo. Wa afai ele o ia ili meta o le fo ia salamo. E wha pena na leo bingo o le tangata. Ia le li. Hallelujah. O te ai o iatu i ate oe molo uatali o one semu. O lena whanau e au. Ae noa no tia a o no ae noa no tia au. Sa lea o ngā o ia i ate oe. A o le nei au ngā tele i ate oe a toa mā. Mana i al tala a. O te whaafo i atu i ate ia. I ate ia.
ina e talia mai o ia, o lo ulawa tino ia, ia whaalongo i tāra le apostolo. Nono vinga so se mea e whai o ne se a whai e Filemoni e leanga, ua le talia e Filemoni e po, e se mana i o loba i atu le tangata saufo i a, wa ewe an tato ule iwa ai ai Yesu ke riso lo tato wari, ale fina ngalo leo ke riso ua whaatino e lana whanau, whaatino e tā ua. Sau se tangata ma le loto salamo, sau ma le loto salamo. Whaelo ia te oe le to e talias tangata loto salamo. A sau ai salamo pelo. Olo nā taunu unga e pipelo ana le taunu unga. O le pipelo lo na taunu unga. O se oli lo na taunu unga. Ai a sau ma le loto salamo ma le whamaoni. O le tali ma ile atua. Ia le utu e au wina atu ulo uatari i whaalonga le tala le apostolo. Uti ai o iatu ia te oe mo lo uatari o ne semo o le atari o Filemoni au amai o le atari o Polo. Ise langana au auna ia Paulo. Ia ise teimi sa whaatino i e Paulo ngā ruenga. Alu Filemoni whaatino mea uma. Mo o mai teimi e tu e whafo i mai ai, e sau le lei malono tama i a Filemoni. A e sau ma le loto ato le apostolo, le loto le apostolo. Aleluia, o te ai o iatu i ate o e molo uatali o Onesemo. O lena whanau e au, a o noa tia. Sa lea o ngā oia i ate oe. A o le nei o ngā tele i ate oe ato ama. Sa lea o ngā oia i ate oe. Au au ngā tele ia te au atua ma oe. Hallelujah. O le au ngā lea, o le ua fo'i mai. Wa iei la ngona. Wa iei la ngona o le salamoto e fo'i mai whaato ese le matai. Whaato ese i mea umalawa. Hallelujah. Whaatalo whaatu nei tai au. Hallelujah. Ia nei te mi po ua malama o tau i Amerika. Whaatalo whaatu i lo iso au auna. Hallelujah. Aleuso Paulo Antonio ano lava di ia le il nei tai au ia ile na le o le tua ma fa manu ia fo ile tua ile ma tanga. Haleluia le wa tatonu wale lima ya mato lima ongo fiku val por iva le ya utopia. Por iva por va se le ma nei ole ole ngana tangata ole atua. Ole ambe o ia sui ai le tangata le. Io. Ti la me tu pul mato ainga au atu. Ke ngia so la uto o la fara te lo fa wa fu la to le usta. Uti lo me le le fa tonu mai el tina ole ai. Atina ala mato ainga fu la to o tangata fu so o lo to mai o la titi au. Faftai le atua. O lo to o ele fuea e ono mato. A was ola mai oka le fasaua. Fasau noa ila na whanau. I ia le atua. Praise God. I ia le. Ua ono lima sfuruvalu. O ia lo fasolot ma. Ono lima sfuruvalu i Tesalonia Macedonia Greece via oere. O vi ia le atua ia whaftai pia fo o i le ua e hanga i atu ia i lau misiona ia whamanu i atu le atua i ia te oe le uso au auna au e ia i ia leo te i tonu ai taftafa onu ula leo te talanoa ia Filemoni. Hallelujah i Kolose ia le ua e i tonu o Europa leo te iloa nai te iai. Ia leo te anga ia tui i Asiaiti a ele Karisia i Kolose. Le ona o le aingo Filemoni. Ia ma le polonga le ua toe awina mai e sawe wha maulalo i lono matai. A whai e ma whai Filemoni tue whafo. Leo ta umai e apostolo e au ngā te le ia te au te le whai au te le tu ua. Ano malwa i pule sultasi. Sa le au ngā o ia ia te oe. A ole nei au ngā tele i ate oe atoa maa. O te toi whafo i atu i ate ia. I nā e talia mai o ia.
o lo ulavati e selmanga ia alo o la mete fe ia te o lo utino o tangata pe te fuea wa e fuea pe te sasa haleluia pe te toi lokaina wa tileina e loka wa la ta no mal apostolo i tono fal pui ale wo sa uto mai titi martusi o ame uma te faia ia te ia fatino ia te ia le wo tupu le lo fo yo ia le tupu so na lo fa longo le fa le au maingo le savali e o ia te tatu fien savali mata mo fie fa pe fia mo ile nganga o le tu haleluia fitu pi mo o le afi o vi ele to o le la o lo to le afi ne ia te uso vi ia le o le afi ne ia te uso ale wa malo vi ia le tu ia manu ia lau whainga malanga atu iso o se tafa o lo e ai o ele uso i to tonu o ia atunu ia wa e to e whaau ua ai le polo kalame a Paulo ia e pei ona whaalonga atu le wa e la e sauni atu mo Filipi ia manu ia whainga malolonga le ia fiafi ia ile anga le leo le atua o talo ile atua ia i lunga ia te oelo na nganga ia pupula pea le malama o le atua o le poto o le ata mai ia maua fo i se leo haleluia e whaasoa i le nai tu o le lalolangi ia vi ia le atua ia no le ua ave polu e atalia mai o lo utino talia ma esele tau ngao upu mama ai ma le onga o upu le apostol o upu le nganga pa ia o upu tonu a ia tauna mo moli ai le loto o tau le loto fa maulalo ma le loto e tumu i le anga lelei ma le loto e tumu i le fa malo ona o fa manu yanga le atua i le ainga o Filemoni via le li na o loto ina ia taufi pe ia te ia mate no nofo ma ina ia fai mo usui na te auna mai ia te au i o uno no atanga ona o le tala lelei fa longo le tala le apostolo le ave fa malosi ai pia ia vi ia le atua fa tai ia e peifo yo oe mapolonga a keriso haleluia e wila ina polonga le tino a olo loto malo fina ngalo fa amanuia ia ile atua o le polonga o le fe au le atua tau mori fa amanuia atu o lava se o le semo haleluia oe fo yo se apostolo haleluia te fa au atua le fe au le nai tu toe moli haleluia wa uma tati ai wa uma da toto ai ele apostolo haleluia ia le to e fa su atu to e fa manatu ia fa manuia le atua e ia nai tu la langi vi ia le li te lo fotele atu la polo kalame Tuutuulima le Afi o le afi lava o le nganga pa ia au ma fa ia inta fa ia stala haleluia fa malosi le mea na o loto ina ia taofi pe ia te ia mate no nofo ma wa la apostol te lele au ngar tangata ia Paulo oni sembo aya ale wa mai la apostol te le tu ua nanga o et taun fa taun u me taun fa ia o ngate le ia te ule ngalu haleluia io uno no tanga ona ole tala le mana o pole faia mo na sui haleluia i lea tai a tangata tonu ia mo mia tala le lei tangata ula vale e ile experience o tangata ula vale nei pe a o ina fa o ma fa ta mau a inga ele atua e fa o ele atua tangata sau de far pui na far pui ai sau o sa mali mai male loto o fa maulalo le atua na tango lo le atua e fanga e pule le vai o le nganga pa ia to tonu o lona loto
e au nai ma le tantonu ma le fia i le atua. Vi ia le ese mai o le semo, ese mai li tu inga o langa ula vale lea. Mai le o langa fo ia le te awaru i ta inga istangata. Te awaru i ta inga istangata. Ai whaaftai i le atua pe le o langa o Ioane. Ai ana Ioane le mareko tusia le tusia mareko. Na muli ia pa napa ma Paulo. Whapea ia ai se mea na ofa alele. Ai le o se whaalawe lawe istangata. A te ua vavai wa tau a wa sasa Paulo i tangata i la au. Hallelujah, langa o whaile misa. Ioe. Wa tau ai i tangata. Hallelujah, le lai te ia i tangata. Te ia i Ioane sola mai lo Ioane il malanga mua na. Ioe. I tu inga tangata la nai lo se mea mata. Ai whaftai i le atua, ona o le loto safia alu. A le watanga tu ale atua to e au mai Ioane. Whaao ma pānapa. Ta umai le tala ia Ioane pānapa. O le oto i loa pānapa. A o Ioane la le ua anga i atu ia Paulo i. O la le ua anga i atu ia Paulo. Anga i atu ia Timoteo. Ta umai e Timoteo ia. O lea mate i nei ma Ioane. Fa alu o mai la. O mai ma. Ma awhiane i a mai o ofunai i te roa. Hallelujah. Ia ina te roa ni vai petele mo voi foi ofu Paulo ina e tatia ina. Manuia lau misiona. Ave ia le so no vai pole sulfa. Ai o tele fia faia se me tasi pe ale to mai sau pule. Ina ne pei o se mea ua whaataua na wina lo wanga le lei mai. A ia faia male loto. Deu fatu le apostole au ngā tele. He is the one that follow me. And he is my follower. E au ngā. It's very important. Hallelujah. Ia te au, e tele au ngā. So many reasons e au ngā e tamale ia te au. Ai mai se ale i loa, ta mai tito le polonga, ta mai tito ula vale na ia mea mere lei. Na ia sola atu le fia o vasa, i le fia o ala na savani atu ai, sola atu i asia iti kolosi atu i Filipi le mele la alua ai, la alua ne ia i le fa evangelia le anga i mai ia Paul Hunt. Hallelujah, nga ia to i Thessalonia pe atu ai lunga i Greece. Hallelujah, i Eleni nga ia to ai faso solo to go to the north, to the west, aluanga i le tu nga ia to ai te wala tu fetau i Roma. Fetau ia ua te ile wa ia Paulo na te marama ia Paulo le la ufalata lata matau ia o ia watu i Kolose le aingo. Alua ia maua o le pangota o sola. Lea la ngona fo i loto whaftai e Filemoni. Wana taritonu le anga le leo le apostoli lonto e whafo i mai. Ma mai le lenga le fo wana iloa ina e au ngā ua maua le apostoli te le se a onga ua maua e Filemo o i onesem. O le o ta umai e au ngā te le ia te i e ngā ruenga le atua. Ai na te le tu ua ona o le a. Mo mia ia whaamama mea uma i ne i whaalongo atu ones ia Filemoni o le au ona mai hoa pesa taua ia Paulo na koe whaafo i mai neri i ne. Sata taua ia Paulo to e tuli mai neri. Awane i o pū. Mai mamora ta inamu ia sola ai o pūru ta inamu. E o umai kongu ngamu. Mai mamora umu ai o pū. Nona winga e tau fi ala ele o kaufia i sibia. A o pura le umu e sau umai ine bebela. Le alu to e mata mea ai. A o fo ina o pura ta inamu. Ia e fai o lona winga o le. Na ala tu le puna i o atua inamu e mimiti le toto ma ai lo tino. Hallelujah. Po i loa lele i e Paulo awane i o puina se mea. Awane i faale tonu se mea. E maina ua whaitau le tangata i le tusi. Hallelujah, e au ngā tele ia te ule ngā rue ngā lea tua. So marwha,
ai o te le faia se mea e tasi pe ale tō mai sau pule. Leo whaalo atu le apostolo, manu alo na loto langa e tauna pule Paulo le kalesia ma mea ume mana oi Paulo tauna whai a. Aia, no, e uina o ia o le taitai, o ia o le apostolo, o ia na whatu pua ngā rue ngā le atua. Aia, na to ina na ngā rue ngā. Wa ia abatu o ia o le taitai o Kolose. A le tō maisa na pule ilo nā tari, ile mwhaina ia whao ngā ina. Ina nei pei o se mea ua whataua na wina lo wanga le lei mai. A ia whaia mane loto, ia tō mai asa o pule mai whapea mai e hao whafoi mai. A wā a tonu o le mea lea na tea ese ai o ia i sina i tu aso. Ina ia e to e maua o ia e whaamawau. I se le mana ia a. E le to e whapei o se polonga. A e sili i polonga. O le uso pele i a te aulava. Aleluia. E le sili ea o na whapea i a te oi i la le tino a toa maleali. I eleli. Naru ese i a te oi sina aso. I le aso. La e pise ese. A nasina teimi naru. A olona o langa a toa le oi ai. Wa fai mo oe. E te maua e whaavavau. Le ngata i lea i se whaapunga o wa fai mo wata li i la le atua o le au ngā i le upua le atua e au ngā e au auna i le atua e au ngā e au mai tupulanga i le atua e au ngā e tau watu i polonga wa o le polonga o fasa o lotoa ue le atua. E le i fasa o lotoa ue o le semu a o fasa o lotoa ue le atua. Hallelujah. Praise God. Ia, ia wanga i mai, ele te o pei o se polonga a wa ia te oe, ele koe polonga. O le a fai mau watali ina e whana ua i le tala lele, alafa mai pauro o lo watali ina whana, o lo ula watali ina whanau i le tala lele. Tala noa en whanau i la le nganga, wa tupu le o langa wha le nganga o le tangata. Nā latu o le ngā oi o le whao mea, o le wha le anga mea, hallelujah. O aitu ai ngā le anga ese saolai. A ua maua e le ato, wa taula e le ato, wa tu ia i e paulo le nganga, hallelujah, o le loto maulalo e ala i lea o onga mea e whatino. Ina ia nei loa e sili a le atua. Vi ia le li. A wa atonu o le mea vi ia le li sa uro le fai masu fitu. O le nei a fai e te manatu i la ta wo. Ia e talia mai o ia pei o a ulava. O lo talia o one se mo. Pei a ua eba ai a te a ua e talia mai a isa ua faa fo i atu. Ele o a u fo i nisi upu. Ele o paulo na faa fo i a aia. A ole a nganga ole atua ngalue atu i lana apostolo. Ia e talia mai o ia whapei o au. Ai a whai na ia angaleanga ia te oe. Po ua ia te ia sau mea. Ia e tuu mai lea mea ia te au. O au o paulo wa outu si atu i lo ulava lima. O te tau i atu lava. Ai o te le whai atu. E te tau ona outu uin, e te tau ona e tu uina mai o e lava i atea. I ia leli, a ese me wa ave o puia la apostolo. Ni mea wa ave ese, o te tau i atu i ate oe. Tau tala i le fatu atua la apostolo. O te tau i atu i ate oe, lono winga te le wha mananga o onesemu. Pe a whaina te talia. O a ua paulo, o te tusi atu i lo ulava lima, o te tau i atu, lava. Ai o te lefa i atu, e te tau ona e tu ina mai, oe lava i atea. E moni lo usoe, se e whawhiawhia mai i atea uileli.
ia fa mafana mai fo I loto I le ali o le nganga le o le fisota maua tusi o le ase mea wala ngona I le apostolo o lona lava lima e toe tusi ai lona lava lima e avatu ai le lau pepa e abe le apostolo wa o iaso I le telefoni fisota inga I le tusi a vi ia le li ia na e selemana ia praise God lo sumalua tasi fo I lea mea ia e sauni se mea o te nofo ai awa o te wha moe tu uina atu wau ia te outou ona o a outou tatalo alo fangia ele atua tate mafuta ai tatalo mai moa olo fatu ia te oe e pafara olo no tia fatasi mau ona o keriso Yesu o fai au tonu ale nulea e pafara ale fu abatu sai tia yo ono le ito tangata ia Yesu ai fa ia ina I tangata fa pe o tato ita tangata ia te tato yo oi fa ile atala olo fatu fo ia te e pafara ole ono tia fatasi mau ona o keriso Yesu olo alo fatu fo I mareko la le Yohane mareko ngelela o Saul tusile alawai o mareko lai o mareko sa o ala ngotala Timoteo le mai Paulo te ru o Timoteo o mai ia lai o mareko ma aritako matemba maluka ia o tangata o Luka fo ile le tusia Luka mareko le ingo ia Yohane o la ngalue ia Paulo baba ai ia Paulo I teimi o poponga e o ngalue fatasima ia yo o to nganga le lo fatu no lo tato wali o Yesu Keriso o le tusi ato le tusi il pangota ma le tusi o le fale lenga ma le tusi o le mulunga au foe ina ia manuia le momolia to le sabali le atua I le uso au ma ia pupula mata haleluia ia fa pe on tato foi ai se me o ma ia ta o istangata o ia ta ia tau foi na elo moa ile au ona na sawai e o mai le o le ka o le o pe a fa isau ai te lo le o le ko e kalesia le sawai ai a sau se e kalesia fo ale ia ele o le ka os o le tangata o sau o le ma mo o so ese malepa dango e fai fale ai lo e sau pe o au alo te no le il mato to ina malis mato e kalesia I sale moa a sau la tangata ia te fo me o ki sau o sau lo ku sale moa au la to le alme o ala ina lo se sale moa o le alme o tupu ia o mato mala fai fiao ele to tau e tau ia tau no tau o telefoni wa le to evento sa alo fai fiao o le uma mafuta ine male au ona lea se fai mai sautala ia o le anga lue ine ia tea o le sauta o mailo na ingoa ia le ho ina o vato se ia wala au te le mana o la ina ne e lois te fa peane le sata taua ia tea unto e sa o le au istangata e mana o atu lo tangata no folo ma ta o fitangata ai loa wala au fai fi au na fa mo a fai sau e sele lo tu sau ia ele ngala o Paulo olana wo ia to ino Filemoni la tu si sa o ma na o fa ma fa Filemoni e loale le Paulo Filemoni e loale le tu ai ngata e Filemoni o le tangata mi o le fa tu puina haleluia le atua de fia ia io le ekalesia ma le aupa ia aisha haleluia ono le fa ma fa ina le upu le atua ai le lo le besa wa ia ta o filo ma fa le tangata pe a fai tele lo al fai au le kauma ai a fai o tangata o tu ekalesia ai a fai sa o sisi pa ma o ma mo sa ile a le o sa o pa ma mo ia fai ia le tango au a le afwa e te fai ia o le afwa tangata ferulua ke koe ese foi mai ale la lotu
ale uta wate e choer ese ba ese ala ngale ke ilo le nganga ia ke ole ngol fa fatalo fatu fatua ya mareta taulolo ia male maftanga fo nei a tayao anga le atu le tua mo America ya lewa ya anga le atu le ona le tua o itonu o lana fa misiona ia polana Asia singa polana tala inga o itonu nei o Asia nata Asia o lo tonu nei o Europa o te alofitele mo oele au ona le atua famuni atu polo hunt ia ile ngale leo le atua famuni atu fo imareta taulolo alofitele atu nei ta au ai ngol fatu tua i tono Seattle ia angale le famuni atu le atua isio tato wainga o tato i le fasoina o tato o polonga o tato o pangota haleluya ai esele manaia o le latu se pangota o e no fo mai ta pena mai le tato falongo e ala na o sauni fa mai na ese ia te oisinaso ina ia e maualo na ola e fa mau aisia le ua fo i ma le fa marianga o le ola e fa mau e o fo ina mo le atua tausi le ainga tausi le matai tausi ka le o te fa ia tu e au ngā tele ia te au le ngānuenga ai o le tu ua ona ia ile mele au mai le nganga o le atua tu e fa fo ia tu ia e loa ai le mea te tauna fai haleluya ai fuisi tangata fa pena ia te o e tauna e to momolia i lona matai au tato ula ia e whengitati le tato ai maisia au to e tino e tasi mai fi au le kalesia haleluya alo o sau tangata fa pena o le kalesia le tasi le ai o le kalesia lana bala awina ai e ngalue ai haleluya e anga i mai nei ia na bala au le fa pena mai fi au fiu ia tu ina nga lu ina tele fia se bia se iba na wa tele mana o mia ia lo no fole fia ia e fa mangalo i uso au ona ia le la mato nga lu pe pro fi nga lo ia le ole nga ole tu ole nga ia te tato wi te nu lo ai nga fa amana tu fo mato ke kalesia ole nga pa ia malana fa au unga po le whao unga lea mai ake riso i ate i tātou. Ila ulea ba ai mala ufo ilea shea i ate oi. Hallelujah. E le whape o sea nganga whape whato a tātou o le lafa i tātou po kala men whato asa. O taimi uma e te whialua i a i le aso e te whialua i le whao unga. Moi le whao unga, whalongo i le whao unga, savali le whao unga, tautala i le whao unga. Hallelujah. Ia longo maalia le upua le atu. E le fato asa ilia mai se wha unga i se asa. E le fato au ulima, ia to ia le ulima o whaifi au lato ia. Hallelujah, sata wa aifo ia, ai sata ulima aifo ita. Au mai le atua. Hallelujah, o le wha au unga i ate, oi yaso uma 7 days a week. Fitu aso le yaso ato atoa rea. E te tū le whaunga whapaia pa ia autou le angai pa ia le atua. Whapaia tātou. Whapaia, o ia whapaia. Whapaia ea wau, wala au lea. O lea, no wha, o whapaia besa wafa e te. E leilo e nistanga tamelo o e le anga masea. Te no wha o e tātou no wha ifo ma le nganga wha maulalo. Ki lingi ese wha mamaa. Au mai le nganga o le livala, au le nganga o le li. Au tātou te momofa ia le meta o le whaamama. E le whaamama tātou e le atua e whaamama e tātou. Hallelujah. Tātou o le whaamama whea tātou ave sea. Hallelujah. Mese se o lo soifua maolai. E tātou wa ai atu i le atua i ana whaamaria. Hallelujah, wha mai oe ta talo ile nganga pa ia mai le langi wha mai a fio mai a fio tu mau lo taloto. Wha munuia ngā rima nei tai au, suafa maru malo i Yesu Keriso. Amen, amen, amen. To God be the glory forever and ever. Amen.